yazanye anesthesi generale. Haleluya. Iravuga ati uyu muntu wanje afise amakuru, wamupanga we ndakwihanije. Hari imipanga yaturondeye, hari n'amasasu yaturondeye. Yesu nashimwe. Imana ivuze ngo bahurabaho, ijambo ryayo rirarema. Imana ivuze, rivuze ngo baho urabaho. Ijambo Imana ivuze ngo baho urabaho. Numvise iki gitande cyo kuva ku itariki 4 cyari gifise teme yo kuvuga ngo baho. Muriho baho. Baho bavyeyi. Baho. Haleluya. Hari Imana yabasigarije mu Rwanda. Hari Imana mwamarahuye n'impanuka niko n'umukambarira yavuze ngo baho. Ora basaido. Baho. Baho. Kaciru baho. Nibangaye bagomba kubaho. Yesu nashimwe. Wa mugabo igipanga umudama mubonye avuye kurabwa inkono yahiye, asanga imbebe yafashwe n'akamashu, ifuro muturu no mukanwa. Wa mugore ngo yari yarabitubwiye. Haleluya. Yari yarabitubwiye. Ntabwo yababaye, yari yarayimubariye. Yesu yahageze. Haleluya. Warugabo gumanye n'umuhoro. Madama azaguhamagara mwari mu mudugudu ati ngo hano mwari. Burya Yesu yahageze. Haleluya. Warugabo gumanye niki? Mwari mamusengeye. Umuhoro uragira gute? Imana igomba kuboroka ibintu bikurondera byose. Haleluya. Ifise anesthesi generale. Ishaka kuboroka ibikurondera byose. Uri umucuruza, ufise akazi, uri umuhinzi, ufise ibindi bikorwa ukora, iraje anesthesi generale. Haleluya. Oh, haleluya. Iraje. Iraje bigenze neza. Iraje bigenze neza. Ihindura bakomeye. Baramena. Ndagomba ndababwire bene data, Satani aheka gute? Aheka nabi. Aheka nabi ariko Imana iheka gute? Hanyuma baramena. Bamenye basanga isandugu ikikijwe n'inzoka nini. Inzoka nini. Abo bantu bamenye iyo sandugu banza kwiruka. Baravuga ati naho biruko twumvise ko amafaranga yoba ari mu musego bamuseguje. Ya nzoka barayikubita, irabagora gupfa, barayikubita irapfa. Hanyuma baca barashikira wa musego, bagize barugurura basanga wuzuye amahera. Muri ubwo bw'igito bwa Satani. Satani heka gute? Satani heka nabi. Ariko Imana iravuga ngo bene Yakobo nimwumve abo nateruye kuva mukivuka. Nzobaheka, nzobaterura, nzobageza no mu zabukuru ndiwe. Imvi. Haleluya. Imvi zizoburuyenzi nkibahetse. Nzobaheka. Ndabarenze ya misozi nkibahetse. Nzobaheka. Iyo Mana mukorano kwa Ciru irakomeye. Iyo Mana dukorera Imahama irakomeye. Haleluya. Ni Imana ishobora guprotege umuntu wayo igihe basize kwibuye, igihe bazibiye n'ishashara na kaburimbi. Iyo Mana iraseruka. Haleluya. Baravuga ati basha mwabasore batatu basha muri hanze. Heraba. Nimuhinde muze murariye kabiri. Imana yacu baraboha. Irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Ese amahoro y'Imana bane namwe. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Nagwanye n'umutima cyane igihe korali zako ziraririmba, kandi mu mbabare ntabwo nenda bimenyereye. Jewe barantumiye kuvuga ijambo ry'Imana, nagira ntambutse ishimwe. Ntabwo nabiteguye mva Imahama, nta nubwo nabitegekanya kuva mu gitondo, ariko numvise ishimwe mutima wanje,
kandi iyo rije ntabwo norizibira muri hangana nabisabye mushumba ubundi urutonde rw'itoro rya Pentecote mu Rwanda no mu Burundi nta kintu wakora utabanje gusaba uyoboye. Jewe rero numvise umutima umpata gushima hajya ku muvyeyi wacu mushumba Pasiteri Ernest Ruyenzi, Imana yamuhaye abana babiri. Narayi wiwe ntabwo nabitekereza, abana baraje baricara impande yanje ntabwo ariko numvise umutima nta nubwo nshaka kumunezereza ngo nuko ari ngaha, ni Imana yonyene yabimbariye. Jewe ndi mahama amafaranga hase riduha jewe ndi mu ciciro ca mbere irampa 10,000. Iyo ngira imodoka nayizana nkayizana ko kiza Imana yakoreye mushumba, nkazana imodoka nshasha atari imwe ya nouveau modèle, nkazana imodoka Prado nziza iriko n'amashashi itaraja kono plaque z'u Rwanda nkayizana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nkayizana nkayishimirira itorero nini mwakira imodoka yishimwe. Iyo ngira inka y'ifrizone nari kuyizana nkavuga nti iyi nka nziza ikamwa amaritiro 20 ku munsi ndayizana ishimwe ry'uko Imana yateye iteka umushumba ikamuha abana babiri beza nabonye, umwe w'imyaka 7 ubundi w'imyaka 4. Urabasaido nkayizana nkayiha mushumba ati inka izokorera Imana. Ariko jewe inka mfite ni garama bamba 10,000 ku kwezi, banzanira igiturisho ntangishimwe. Imana yarakoze, yari yerekanye hano yari yerekanye ku mushumba wayo, ntawe yikoreye amaboko. Naragenze umuji wa Kigali ariko numvise ishimwe banzanire igiturisho ntangishimwe. Iyo ngira inka nayitanga, iyo ngira imodoka nayitanga, ariko icyo mfise nico ngomba gushimira Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ubwo ndikuye umwenda imbere kumvuga ijambo ry'Imana, ndaruhutse mutima wanje. Yarahabaye Imana, yarakotse, tuyicubahiro n'amashimeshi. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, reka ngaruke turaheje amashimwe. Ndaheje amashimwe kandi nukuri ntabwo nabitegekanya. Mushaka kwiyumvira ati duko mbona mushumba hajoya natari kuhaba. Numvise ikintu mbya tushime kandi rishimwe Imana izori impembere. Turaba ijambo ry'Imana ari mu bwiriza igice cha 11 ku murongo wa 5. Umusiguzi niko tuvuga muri Bibiliya y'Ikirundi. Igice cha 11 ku murongo wa 15. Haravuga ngo nk'uko utazi inzira y'umuyaga iyo ariyo, kandi nk'uko utazi ingene amagufa kuri ya munda y'utwaye inda, uko niko utazi kuko wacimana rugira vyose. Matayo igice cha 19 ku murongo wa 26 canke 26. Yesu arabitegereza arababwira ati kubw'abandi ico ntigishoboka, ariko ku Mana byose biragira gute? Amen.
Yesaya 46. Yesaya 46 ari mu bahanuzi bakuru bakuru. Ari mu bahanuzi bakuru bakuru. Hari abahanuzi bato bato. 46 ku murongo wa 3. Dusome mu izina rya Yesu. Nimumve yemwe ab'inzu ya Yakobo, mwamasigara yo mu nzu ya Isirayeli mwese, abo nateruye uhereye mu kivuka, nkabaheka mukiva mu nda, nzobageza no mu zabukuru ndiwe, muzorinda musesa imvi nkibaheka. Ni jewe naremye, ni jewe nzoheka, mbere nzobaterura mbarokore, none mwongeranya nande twongana, kandi mwonshaya nari twosa. Yesu nashimwe. Haleluya. Niri jambo ry'Imana. Mwumvise amazina yitwa Kabura Karebe, nkaba nkorera mu nkambi ya Mahama. Ni Imana yemeye ko mba ndakorera muri no minsi ndindiye ko Yesu agaruka. Turabona iri jambo ngo kujya utazi inzira z'umuyaga, ntumenye aho zica cyangwa aho zinyura, niko Imana rurema byose ishobora ibingana gute. Ngo kujya utazi ukuntu umwana akurira mu nda ya mama wiwe, ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, kugeza amezi 9, niko Imana ishoboye ibingana gute. Hari abari ibyo aririmba ari Mahama, ngo iby'Imana ikora ngo biradutangaza, ngo ntawubona inkingi y'ijuru. Inkingi murayumva? Ingona ngiba mu mazi ariko ntabwipfa, ariko umuntu aguyeyo acapfa. Ibyo ni by'Imana igira gute ikora. Nukuvuga rero umuyaga, nk'ubu aho naraye mpumeka, ritime y'umwuka nagiye sohora. Hari uwo bimenya hano, harimo abantu bize. Wamenye umwuka wagiye uhumeka mu gitondo, ariko Imana irawuzi, irazi umwuka wagiye uhumeka. Yesu nashimwe. Ngo kujya utazi inzira y'umuyaga, kujya utamenya ukuntu umwana akurira mu nda ya nyina. Kare nababwiye mu gitondo Imahamba tubaze kubura abantu 3 bishwe n'igufa ry'urusamake. Murazi igufa ry'urusamake ni ikintu gito, umugabo akarijya agatinya kubwira umudamu. Burya rimwe na rimwe hari abadamu tububaha, tubavuga ati baca baduseka, kuko ajavuga uri umugabo, iyo wagiye usamake neza wari kubiki. Niko abadamu batubarira iyo witonda. Hariya mu rugo iwacu baratubwira tukavugana, kuko baratubahuka. Iyo witonda warubaye umwana w'uruhinja, warubaye umwana w'umucuko. Umugabo ati karavayo, abagabo turihagararako, karavayo. Tumaze kubura abantu 3. Hanyuma umugabo akamira ubugari bikanga, bakazana ifanta bikanga. Ati ntwara kwigondera buzima cya Mahama ico bita ARS bikanga. Umuganga ati ibi ntitubishoboye, akagufa gato. Ati genda Kirehe kuri hopitali bikanga. Ati umuntu ntitubishoboye, twari Kanombe. Yagera Kanombe yamaze kuvyimba mu muhogo. Umugabo mu gupfa kwiba karuka amaraso, ariko mumva Imana. Haleluya. Imana, iyo Mana yadukorera no Kaciro, iyo Mana yaduhamagaye, iyo Mana yakoreje abashumba, iyo Mana yakoreje abavuga butumwa, iyo Mana yakoreje abadiakona ba mama makorari, babana baheje kuvyina. Ni Imana isumba ibingana gute. Ni Imana isumba byose. Yesu nashimwe. Umumama aratwara inda kuva ukwezi kwa mbere, mu mezi 5 igashiramo magufa. Murumva ko igufa ry'urusamake gica umuntu,
igateranya neza kuva ku birenge, ya magufa murabona ibirenge byanyu mukorakoye, igashiramo amagufa, ikazana imbavu ikaziteranya, ikazana umutwe igashiramo amagufa, umuvyeyi akaguma arya. Igeze mu mezi 8 umumama mu kurya kibigitangaza. Mu mezi ya mbere biragorana, mu mezi 3, mu mezi 4 ndibaza ko mubizi, ariko mu mezi 7 8 umumama arajya sana, akajya ibijumba, akajya ibirayi, akanywa na sosoma. Ariko reka Imana tuyihe icyubahiro. Haleluya. Yamagufa agakurira mu nda ya nyina, ntihagire icyo umumama aba. Yabajyamye igufa ntiritobore mu nda ngo risokoroke. Yesu nashimwe. Iyo Mana ifise byose, ishoboye ibingana gute? Irashoboye cyane, ishoboye. Haleluya. Mose ageze hariya kwa Farawo. Farawo aramusuzugura, aravuga ati uyu mugabo, burya bavuga ko Mose bavuga ngo nibegeye yaragigimiza, ati uyu mugabo ndacamaze, uyu se aranyihanga ngatoshobora jewe Farawo. Ariko Imana yamubwira ati ufise iki? Ufise inkoni, terera hasi. Ayitereye hasi ihinduka inzoka. Farawo ati ce n'est pas possible, wa muntu ntasanzwe. Ongera itore ihinduka iki? Inkoni. Yesu nashimwe. Farawo ati ndabibonye, ndabibonye, reka nanzohamagara abarozi barusha Mose ibyo ankangisha inkoni ihinduka inzoka. Farawo bukeye ahamagara bakamenyi, ahamagara abarozi, ati nabonye umugabo anyihinguza, kukwinguza muracumva, anyiyemera ko none namwe nimuzane za nkoni, murafise inkoni zihinduka inzoka. Mose nawe avuga ati Aroni ngo tuje guhura nande na Farawo. Mose na Aroni bashitse basanga babarozi bashitse. Farawo bakomande mati terasi inkoni zanyu, uyu mugabo yaranyihinguje ko inkoni yahindutse inzoka. Atira hasi, inzoka ziragira gute? Ziranyaba. Kunyaba muravyumva? Ziragenda. Aroni aza kwiruka, Mose ati humura, uributse icyo twavuganye n'Imana. Haleluya. Iyi Imana igomba gukora ibitangaza iribuka atibuka. Mwibuka ko Yosuwa na Karebu igihe bari bageze ari Kanani, Imana yari yarabutse, ariko Karebu yari umunyamahanga. Karebu ntabwo yari umuntu wo mu muryango wa Yosuwa, cyangwa yari kavukire k'igihugu cya Yosuwa, ariko baca mu hantu baramusuzugura. Ariko Karebu arabwira Yosuwa aturibuka, uribuka icyo umusabyi wayo Mose yavuganye n'Imana turi Kadeshi Barineya. Haleluya. Ibuka, hari ibyo Imana yavuganye nawe igihe wabatizwa, hari ibyo Imana yavuganye nawe mu gihe cyayo abantu rwari rufise ibibazo, hari ibyo Imana yavuganye nawe igihe wari ushonje, hari ibyo Imana yavuganye nawe igihe wari urwaye. Ibuka. Yesu nashimwe. Ntuzi Aroni aragaruka, abona za nzoka ziriko ziragira gute? Zigenda. Hari ndimo tuvuga mu Kirundi, inkota turayifise. Inkota ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Aravuga ati ewe Mose, ewe Aroni, zani inkoni. Izi nkoni nta kibazo. Yesu nashimwe. Avuze ngo turababonye abanaki, abantu barebare, ariko tuzobajya bwaki. Ninde muratazi kurya umutsima? Umutsima uroroshe kurya wawurondeye imboga ziryoshe. Yesu nashimwe. Ibuka. Ngotana iyo nkoni. Ubu buyoka turabunesha mu izina ryande. Yesu acaterera hasi ya nkoni. Akayoka kamwe ikarimira bunguri, akandi kamira bunguri, akandi irabumbira bwose. Haleluya. Imana dukorera ni Imana nyamana. Kujya umwana kurira mu nda ya nyina, kujya umwana, kujya utamuntu amenye inzira z'umuyaga, niko Imana ishoboye ibingana gute? Imana ishoboye ibingana gute? Imana ishoboye ibingana byose.
rero tumenye ngo nzobaheka, nzogira gute, nzobaheka. Umugabo umwe w'Iburundi, burya Satani iheka umuntu imucuritse, ariko Imana iheka neza. Yari umugabo ava ahantu mu Bukeye Mushumba arahazi, umugabo w'umukire, ariko ahetswe agize acuramye. Yari umukire, yari afite amazu mu Bujumbura, ariko Satani yamuhetse nabi, imuheka acuritse, aranga guhekwa n'Imana. Hanyuma arivuza afatwa n'indwara, arivuza, yari afite amafaranga menshi mu mabanki iyo bita BCB, Interbank, Bankobu, amabanki yari yarabitse amafaranga menshi, ariko ahetswe gute, acuramye. Hanyuma arivuza, murazi ko umuntu agerageza biranga. Yari afite umutima mubi, atashaka gusigira umutungo abana biwe. Arabwira umudamu ati, madamu uzonkorere umusego mugandi uzudode, hanyuma rero ninaza gupfa hariya muri sirikeye uzowuseguze. Wa mugabo abonye byo kwivuza byase, acaragenda, amafaranga yose arayabikura, ayari mu madolari, ayari mu marundi, yose arayabikura. Ahengera umudamu atahari, ashira muri wa musega aradoda, hajya agiye gupfa. Umudamu ntiyamenye ibyabaye, urumva ubwo bube gito, kandi yarafise abana batiza kuyasigarana. Abantu bose bakora ubwira bazosigire umutungo wabo abana babo. Wa mugabo agiye gupfa nkuko umudamu yamubariye, aragenda arashiramwo wa musego mu isandugu, baramutwara kumushingura. Murazi umukiri wa mushingura ntibakoresha ibintu bisanzwe. Abarundi bavuga ngo uwamya kuruta akurusha n'imva. Yesu nashimwe. Hanyuma uwo mugabo baramushingura, bagiye muri banki ngo bakore guca ku mazi, kuganduka, basanga amabanki yose yarayogeje, nta n'igiceri kirimo c'amahera 5. Baravuga ati nibiki, uyu mugabo ko yari umukire, papa ko yari umukire, byagenze gute? Hanyuma nyarukije mudamu wo mukire aravuga ati, yarigeze kumbwira ko nzomutegurira umusego, ibyo ari byo byose amafaranga ari muri wa musego. Urumva amazi iminsi baramushinguye, barakoze amakaro, ryabati rihenze, amafera beto. Baravuga ati, naho biruka amafaranga burya ni meza ari mabi, ati turagenda kumena imva. Barondera abasore bazi kumena, bagize beto. Murazi imva y'umukire, aragiye hajya ku rusororo, hari imva z'abantu bato bato n'imva z'abantu bakuru bakomeye. Baramena. Ndagomba ndababwire bene data, Satani aheka gute? Aheka nabi, ariko Imana iheka gute? Hanyuma baramena, bamenye basanga isandugu ikikijwe n'inzoka nini, inzoka nini. Abo bantu bamenye iyo sandugu yumva banza kwiruka, baravuga ati, naho biruko twumvise ko amafaranga yoba ari mu musego bamuseguje. Ya nzoka barayikubita, irabagora gupfa, barayikubita irapfa. Hanyuma baca barashikira wa musego, bagize barugurura, basanga wuzuye amahera. Muri ubwo bube gito bwa Satani. Satani heka gute? Satani heka nabi, ariko Imana iravuga ngo bene Yakobo nimwumve abo nateruye kuva mukivuka, nzobaheka, nzobaterura, nzobageza no mu zabukuru ndiwe imvi. Haleluya. Imvi zizobura uyenzi nkibahetse. Nzobaheka, ndabarenze ya misozi nkibahetse, nzobaheka. Abasaza nzobaheka, ndabarenze ya misozi nkibahetse, nzobaheka. Haleluya.
nta mushumba nzomuheka, ndamurenze ya misozi nkimuhetse nzobaheka. Amakorare nzoyaheka, ndayarenze ya misozi nkibaye nzobaheka. Haleluya. Nagomba nsotereze muri Daniyeli ngo kubw'abantu mu butogiza bwa Matayo ico ntigishoboka, ariko ku Mana byose biragira gute? Byose biragira gute? Daniyeli, gitabo cha Daniyeli igice cha 5 ku murongo wa 13. Ni kwijambo rivuga ngo kutaje inzira z'umuyaga ni ko Imana iheka abantu bayo. Igice cha 5 ku murongo wa 14. Daniyeli igice cha 5 ku murongo wa 14. Ndiko ndavuga umuntu ahetswe n'Imana. Haleluya. Haleluya. Numvise bakuvuga ngo impwemu z'Imana ziri muri wewe, kandi ngo umuco no gutahura n'ubwenge bw'agahebuza bikubonekamwo, kandi bari bamaze kunzanira abanyabwenge b'abapfumu kugira ngo basobanurire iyo nyandiko bamenyeshe uko isobanurwa, ariko ntibashoboye kuvuga uko bisobanurwa. Yesu nashimwe. Ariko Daniyeli ahepfo, Daniyeli 17, Daniyeli yishura umwami ati ingabire zawe ntuzigumanire, kandi impera zawe uze wundi. Ariko ndasomera umwami iyo nyandiko ndamumenyeshe uko bisobanurwa. Yesu nashimwe. Hanyuma hajya hakurya ku gice cya 6 ntesoza, gice cya 6 ku murongo wa 16. Ndi kwijambo ngo kujya utazi inzira z'umuyaga, kujya Imana iheka neza, kubw'abantu ntigishoboka, ariko ku Mana byose biragira gute? 16, Daniyeli 5:16. Nuko umwami apfa kubigeza, bazana Daniyeli bamutera mu gobo rw'intambwe, maze umwami abwira Daniyeli ati Imana yawe ukorera iragukiza. Maze bazana ikibuye bacubika ku munwa w'ugobo, bagihumamwo ishashara ayidomagizamwo ikimenyetso ciwe bwite, n'ikimenyetso c'abaganwa biwe, kugira ngo ntihagire ugihindura mu bya Daniyeli. Nuko umwami asubira mu ngoro yiwe akesha ijoro adafunguye, atabyo kumunezeza bamuzanira, ntiyaha agoheka ijoro. Haleluya. Byari mu ijoro, nijoro Imana iraseruka. Haleluya. Imana iragira gute? Iraseruka nijoro. Haleluya. Ijoro rikeye mu mutwenzi umwami arabyuka agenda yihuta aja kuri rwagobo rw'intambwe. Ashitse hafi ya rwagobo Daniyeli yarimo, ahamagara n'ijwi ry'umubabaro, abaza Daniyeli ati yewe Daniyeli umusabyi w'Imana nzima, mbega Imana yawe ukorera na ntaryo yashoboye kugukiza izo ntambwe? Maze Daniyeli yishura umwami ati mugenzi nyaguhoraho, Imana yaje yarungitse umarayika wayo azibiza iminwa y'intare, ntacyo zankozeko, kuko nabonetse imbere yawe ntagira igicumuro, kandi nawe mugenzi nta kibi nakugiriye. Haleluya. Murumva umuntu w'Imana ukuntu yishura. Uyu Daniyeli yarahetswe n'Imana. Ijambo ngomba gusoza niri ni ukuvuga umuntu ahetswe n'Imana, naho bozana ikibuye, naho bozana ikibuye bakubikako,
umwuka wera uri muri we uramena ibuye. Yesu nashimwe. Haleluya. Daniyeli ngo abwirwa ngo numvise bakuvuga ko umwuka wera uri muri wewe. Uri muri nde? Wewe usobanura ibigize gute? Ibisobanye. Abisirayeli bari umutambyi yari afise Urimu na Tumimu. Twebwe imana bakatubesha, abakoze icyaha bakatubesha, ariko umukozi w'Imana akwiye Urimu nande. Daniyeli rero umwami aratuma ku banyabwenge ngo bamurotorera inzozi, barabura namba. Ariko hariho abantu hubatse ku rutare Yesu, abantu bamenywe n'ijuru, abantu bahetswe n'Imana. Yesu nashimwe. Daniyeli arasobanura umwami, bamwise ngo niga nusobanura ibigize gute. Mukinyago ravuga ngo iki? Gusobanura ibisobanye ni ibintu bya ibihishwe. Gusobanura ibihishwe. Yesu nashimwe. Hanyuma avuga ati numvise bakuvuga, imahama baravuga, ikigali mushumba baramuvuga wa Cyaciru, mushumba muvyeyi wacu hajya musaza baramuvuga. Haleluya. Boza n'amakuru meza mu Burundi turakuvuga neza, kuko yaratugendeye keshi, yaraje mu biterane keshi, turamuzi. Yesu nashimwe. Mbe waruzi ko bakuvuga? Warubizi? Abantu batinya ko babavuga. Abantu hari ibintu bibiri, hari ikintu abantu banka. Umuntu arako mumuvuga nabi. Je natoye imahama abantu bampanura. Mubavuga butumwa. Umva ndabasavye mu mpanure. Kuko mutampanuye nzogendera mu mugayo. Umugayo murawumva? Mu mpanure. Uzobona umwe ati pastor mushumba ndaguhanuye. Hari hano bashuma bako babahanura abarimu. Mugasi ngako Kaciro n'ahandi. Bakanka ko abarimu babahanura. Mu mpanure. Nabwiye madamu wanje, madamu nyoboye itorero rinini umpanure. Ariko abantu barako bavuga nabi. Burya waruzi ko umuntu akuvuze nabi ari bijyo. Iyo utabikora mugabo, iyo bakuvuga ibyo utagira gute, iyo ubikorera urahindura. Yesu nashimwe. Daniel ati numvise bakuvuga, ufise umwuka wera, usobanura ibigize gute. Ariko umwami aratanga itegeko, nari kuvuga icyatumye bamuta mugobo gw'intare, bamutayo. Ariko bataramutayo aja gusenga, asenga 3 ku munsi. Ndashoje. Hanyuma Daniyeli bamutayeyo umwami acazana ikibuye. Igiki? None wumva kubw'abandi ico ndigishoboka, ariko ku Mana byose biragira gute? Umwami acazana ikibuye cyanditse kwa amazina yiwe, ati uyu muntu, uyu mwana, uyu musore naho yize nasobanura ibisobanye, reka tumuhambe. Ariko bwira mugere uw'Imana yahetse nta umuhamba ngo vyemere. Muri kuvyumva? Haleluya. Subiramo, uw'Imana ihetse nta umushira kwikibuye ngo vyemere. Haleluya. Daniyeli batererahe mugoba gwiki. Intare zikunda inyama. Zikunda inyama. Ariko uw'Imana ihetse mu mugongo wayo. Haleluya. Nawe mutereramwo. Shadraka na Meshaki na Abedenego haragera ati bashe bagira batere mu muriro, batangura kuririmba. Imana yacu irakomeye cyane, ikora imirimo ikagaragara, singikigwamana kitavuga ndico. Haraba abantu babakonvenka ati basha heraba muracari bato, murabanyamahanga, mwarize mugiye guhambanwa ikara. Oya, Imana yacu irakomeye cyane, ikora imirimo ikagaragara, singihigwama kitavuga ndicumve. Haleluya. Iyo Mana dukorera irakomeye. Iyo Mana mukorera no kwa Ciro irakomeye. Iyo Mana dukorera imahama irakomeye.
haleluya. Ni Imana ishobora guproteja umuntu wayo igihe basize kwibuye, igihe bazibiye n'ishashara na kaburimbi, iyo Mana iraseruka. Haleluya. Baravuga ati basha mwabasore batatu basha murihaze, eheraba nimuhinde muze murariye kabiri. Imana yacu baraboha, Imana yacu irakomeye cyane, ikora imirimo ikagaragara, singihigwa Mana kitavuga nticumve. Baravuga ati ubuhungu ubu busore reka tubujugunye. Haleluya. Yesu nashimwe. Iyi kigaragazo kije iyo ugitanze Imana urapfa, ariko Imana ibanza kugikandagiramo. Haleluya. Wewe ukaza ngo Mana yanje, ngo Yesu, ngo Mwuka Wera, naho Imana yahageze. Bwira mugenzi wati yahageze. Haleluya. Imana irahagera. Bateramo babahungu umurongo bari bawucanye injuro zingahe mushumba wa hano Kaciro. Jene nyumuriro kera twari dukora bwishirira kwararara wereka shaka gaturire umwana atinya gashirira kamuturiye. Haleluya. Ariko ibintu biri mu Imana iragenda ikawuproteja ukaba nk'amazi. Haleluya. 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 Baragenda barajugunya nk'abantu batagira address, baratanga abantu batagira agaciro. Bwira mugenzi ati tufise agaciro imbere y'Imana. Yesu nashimwe. Babatereye Shaduraka na Meshaki na Abedenego yo batwe n'amabuye y'igiciro kinini, imwe ni yasipi iyindi ni safiro, karukadone simaragido hamwe na sarudiyo hari sarudonikisi. Haleluya. Batangura kuririmba umuriro urabatinya, umuriro uzobatinya abakozi. Haleluya. Umuriro uzotinya abakozi, umuriro uzotinya abaririmbyi, umuriro uzotinya abahanuzi, umuriro uzotinya abadiyakoni. Yesu nashimwe kuko Imana icitambukiramo. Ati Jean Pierre araje, iki kigeragezo ngenda gitangire. Jean Pierre akavuga ngo ndapfuye, naho Imana yagize gute? Yahageze. Shaduraka na Meshaki na Abedenego. Oh haleluya. Umwami ngo baravye ati nyakubahwa ntitwareteremo abagabo batatu, none ko tubona umuntu wa kane afise ishusho y'iki y'Imana. Basavye umwami, urabona umuntu yaguse muri gereza ngo basavye uyu Imana ikugende, bava ngo twaragusengeye. Iyi Imana ikugendeye bavuga ngo yemwe ngo tware kwijoro, ariko hari abavuga ibindi, ariko iyi Imana itugende icyo kiraza. Dusaba icubahiro kivuye ku Mana. Abadayimoni baturondera bagire gute? Ku bw'abantu icyo ntigishoboka, ariko ku Mana byose biragira gute? Daniyeli rero ngaro kuri Daniyeli, abo Imana yarabakuye muri uwo muriro. Daniyeli rero umwami akesha ijoro adasinziriye, yari yahomye, bandika kw'inyandiko, barandika ko ati turakamaza amanyama iyo uwo Mwuka wako wera tuzowubone. Ariko Daniyeli ari mu gobo rw'intare, intare ziba inshuti, ziba bagenzi. Haleluya. Umwami akesha ijoro adatoye ibitotsi kubera umuntu umwe w'Imana. Daniyeli yari mu Mwuka Wera usobanura ibisobanye. Yesu nashimwe. Haleluya. Reka ndashoje amasanje aragiye. Hanyuma Daniyeli umwami aravuga kura kw'ikibuye, hari icyo Imana yambariye, kura kw'ikibuye. Ikibuye bagikuyeko basanga Daniyeli ariko araririmba haleluya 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 haleluya. Mwami wenyene kuri gitibo chama wabamambitse. Reka ngezaho ibya Yesu ntawo bimbara. Haleluya. Ati mukureyo mbe uraza bamutereyeyo ayo babonye muze mutinya Imana bene data.
abamudiye ndi mahama ndavuga ati Imana ngira imbabazi sinrekane ko ndi umushumba iby'ubushumba bizogira iherezo ariko Yesu niyagaruka azora imitima yabera. Haleluya. Naya majambo ndashoje. Babandi baterewe Danieli baragira gute? Umwami nde ni Dariyo. Aravuga ngo Imana ndatanze itangajo kuva iburasirazuba gushika iburengerazuba. Imana ya Danieli guhera uno munsi mu mirenge mu burere mu ntara mu ministeri yose muze musenga Imana yande. Ndashoje. Imana ibaha umugisha. Nindagomba guhekwa n'Imana. Nindagomba kw'Imana yo muheka. Nindagomba ibidashobokera abantu ku Mana biragira gute? Birashoboka. Muri bangahe dosaye mushumba hajya aza kuyobore ushobora kuvuga ati jewe naho ndi mu itorero sinumva ko mpetswe n'Imana ntuje. Nari kuvuga umudamu umwe umugabo yaramukubise cyane amukubise ariko reka ndakivuga ati muranyihanganira iminota nje ntizurabampaye harabura nk'ingahe. Hanyuma umudamu umwe bwakamara amukubita nagomba ndababwire leta y'u Rwanda narayikunze cyane. Ajya amakuru avuga ku radio hari umukecuru avuga ngo icambere n'amakuru. Haleluya. Icyo nkamona umukecuru uwo mukecuru icyo munyereka ngo icambere ni iki? Turafise amakuru mushumba mutamari neza mushumba uri mu cyazabukuru turi nafise amakuru. Haleluya. Mushumba uyoboye Kaciro turi n'amakuru. Ba mwarimu bacu turi n'amakuru. Turiki nubwo turi ari imahama hafi y'Akagera bundi impunzi umenga ntigira agaciro ariko twahunganya amakuru. Haleluya. Uwo mukecuru rero ngoma soze narenganye ibya Danieli ibya Meshake n'abashadoke n'abandi narenganye ibyo mugabo ahetswe nabo mu bukeye narenganye nk'uko umuyaga utazi yuva kujya umwana kurira mu nda ya nyina nabitambutse. Reka mvuge uwo mukecuru ngisoza. Yesu nashimwe. Uwo mukecuru mwakamara mukubita burya abapagani abagore bafise abapagani baragowe. Nabwiye madamu ni madamu ushima Imana imyaka irenga 30 tubanye sindagukubita. Abadamu bacu nabo barashinye muga n'abarundi simwebwe barashinye nta kofe je namutoye ndi mwarimu agombye umukoro utamufasha iyo mbwira ibyo ashaka none namukubita se ndamwirukana. Ubundi musi umwe naragerageje ndamukange abantu bakiri bato barakangana arambwira ngo kubita. Ndavuga ati shwi waratomboye warose umukozi w'Imana yaraftinye kuko arazi ko atakofe no mukubita. Twebwe wacu Burundi kubisa umudamu urumuvuga ubutumwa ubutashe baca bagucura. Hanyuma kandi nta mugore akiye kubitwa wamutoye akuze na leta y'u Rwanda ndayemera umugabo akubise umugore arakatigwa. Nivyo kandi amwemera president wa Republika. Iryo teko yashinze yuko atamugora kwiye kubitwa. Nibareke kubitwa wamuzanya kuze uko ari nta kundi wobigira ni wihangane. Haleluya. Wa mugore akamara kubitwa amuhora izina rya Yesu. Umugara mbwe ati wa mudamu wewe umunsi nzokwica. Asigara acaza umuhoro umudame gutena kwa Mungu ku cyumweru. Aracaza umuhoro ndagira nsoze aracaza umuhoro. Umudamu ntihame ariko umudamu yari afise iki? Amakuru. Acaraza avuye guterana arazi yarase muhira bateka uraza abadamu bagiye guterana barakunda abagabo barakunda abana azararirimba ageze mu rugo ntihame ibyasigaye mu rugo. Jendo mu Kristo zo kwamandiwe mu bintu byose gushitsa gupfa. Jendo mu Kristo intara yacu iri mu ijuru kumana yacu ntanzaribayo nta namagogwa abaho bose. Azararirimba agiye kuraba inkono naho arenganya umugabo wiwe yumanye n'umuhoro inyuma y'urugi Imana iramufata yazanye anesthesie general. Haleluya. Iravuga ati uyu muntu wanje afise amakuru wamupanga we ndakwihanije. Hari imipanga yaturondeye hari n'amasasu yaturondeye. Yesu nashimwe.
Imana ivuze ngo baho urabaho, ijambo ryayo rirarema. Imana ivuze rivuze ngo baho urabaho, ijambo. Imana ivuze ngo baho urabaho. Numvise iki gitande cyo kuva ku itariki 4 cyari gifise teme yo kuvuga ngo baho. Muriho baho. Baho babyeyi. Baho. Haleluya. Hari Imana yabasigarije mu Rwanda. Hari Imana mwarahuye n'impanuka niko n'umukambarira yavuze ngo baho. Ora basaido. Baho. Baho. Kaciru baho. Nibaga bagomba kubaho. Yesu nashimwe. Wa mugabo igipanga umudama mubonye avuye kurabwa inkono yahiye asanga imbebe yafashwe n'akamashu ifuro muturu no mukanwa. Wa mugore ngo yari yarabitubwiye. Haleluya. Yari yarabitubwiye. Ntabwo yababaye, yari yarayimubariye. Yesu yahageze. Haleluya. Gumanye n'umuhoro madama azaguhamagara mwari mu mudugudu ati ngo hano mwari burya Yesu yahageze. Haleluya. Warugabo gumanye n'iki mwari mamusengeye umuhoro uragira gute? Imana igomba kuboroka ibintu bikurondera byose. Haleluya. Ifise anesthesie generale ishaka kuboroka ibikurondera byose. Uri umucuruza, ufise akazi, uri umuhinzi, ufise ibindi bikorwa ukora, iraje anesthesie generale. Haleluya. Oh haleluya. Iraje bigenze neza. Iraje bigenze neza. Ihindura ivyanse guhinduka. Ndarangije. Haleluya. Wa mugabo mwari musenge wa muhuru uragira gute? Wamenga n'umuntu yikore 200 by'ibishimbo. Nagize imigambi yo gucaza umuro madamu agiye gusenga. Narinzi kwaresha ndamucizo simpagara nyuma y'urugi ariko numvise ikinya cyaborotse ukuboko n'umuhoro. Oh haleluya. None madamu ngomba dufatikanye urugendo ruja hehe? Mwijuru nimwakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Reka nsabe hano mushumba ashike hano akurangira ari bwo bwa mbere akurangira icyo wokora ariko shatana heka gute. Irembo ryera TV. Irembo ryera